ibongwe abantu libongwe ngicela sitosukuma sonke sime ngenyawo tethu sitokhuleke alikho libongwe ngabantu emhlabeni bazalwa njengoba nathi silibonga libongwe ingelosi awuJesu alikho phakamise izandla zakho sithandaza alikho akukho uNkulunkulu wethu ake sisho waqina bayethe Jesus open your mouth and start praying la khona nemambala alikho igama elifana nelakhe shaya izandla na ukhona egameni lika Jesu bese uyathandaza uNkulunkulu namhlanje entambama moya ingcwele siyakubonga dwala lemfihlakalo akekho lo njengawe akekho lo linganiswa nawe uNkulunkulu wethu ongcwele baba wethu ophilayo siyakubonga namhlanje egameni lika Jesu sethwele up to this far oh God egameni lika Jesu Kristu baba wethu waseNazaretha uNkulunkulu wethu ongcwele namhlanje dwala lemfihlakalo sitha kuwe sifuna wena silambele wena tinhlitiyo tethu tomele wena baba wethu lo ingcwele sipha amandla namhlanje egameni lika Jesu siphe amandla enqoba ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha lonke hlobo lwemimoya lengahle lifuna ukuphazamisa le service ngiyamelana nalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha lona lodwa in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. May the church of God say amen. We may be seated in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus.